순미가 아, 예민하고 미칠 다시 들어갔다. 나만 듣고 할 때. 때도 오면서 아니 아까 뭐야 벌리 버텼다 가고 보나우스 이제 맥에 됐어 몰래 뭐가 보니까 그래 Me tengo ahora a fucking moblas de Fleming, los pitirices. Teet kuiva trenni. Kui ära praegu mölise, eks ole? Terve. Jah, kallis. Mul on sulle midagi olulist öelda. Kuule, vabandan, ma siin katkestan, aga sa oskad ikka alati kuradi õigel ajal helistada. Aitäh. Ma tõstiks su asjad ukse taha. Vaatad, sa meid üles ei aja. Kuule, oota. Ära pane tulu ära. Ära. Kuidas on? Ommes. Mida? Sisse tahan tulla, miks sa lukku ära vahetsid? Sa ei ela enam siin. Peab olema väsinud nagu siga. Mine maga autos, auto ongi rohkem sinu kodu. Oota, kuule mind ära, eks ole. Hakkab otsast peale, lepime reeglites kokku. Tahan, ma viin siin viia lõbustusse parki, ma viin siin looma aeda. Jaa. Et sa jätaks mind kuskil ootama pärast jälle, jah? Kurat, sa saa mulle sellist asja teha praegu. Tead, mul on selle telus kõrini. Hea tööd! Yeah.